Gatluak Lɛwɛ, Gatluak Lɛwɛ kɛn Ŋuɔ̱ŋ Bul kɛnɛ Mɛydɛn. Gatluak Lɛwɛ kɛn Ŋuɔ̱ŋ Bul kɛnɛ Mɛydɛn. Kɛn Ŋuɔ̱ŋ Bul kɛnɛ kɔan dee Dɛŋ ka dee Nyaŋ ji̱ ni cɔal kɛ wi̱i̱ dee Nyaŋ. Kɛn Ŋuɔ̱ŋ Bul kɛnɛ kɔan dee Dɛŋ ka dee Nyaŋ ji̱ ni cɔal kɛ wi̱i̱ dee Nyaŋ. Ciɛ mëë ca ŋuaŋ raar dhol i̱ ciɛ Bul Bol. Ciɛ mëë ca ŋuaŋ raar dhol i̱ ciɛ Bul Bol gɔm dee kɔaŋ buk jiök thi̱n. Ciɛ niet gɛ jiök i̱ cu Bul wac wac. Fa jiɛc ni ŋuɔk jɔɔr mi yi tɛɛl kuɛɛr cu jɛ ŋok. Mi ca ruel lɔn la gaŋ rɔ. Gatluak Lɛwɛ kɛn Ŋuɔ̱ŋ Bul kɛnɛ Mɛydɛn. Cukɛ dhol i̱ kueny jiök Gatluak ba gaŋ. Luaŋ kɛ buɔt kɛ nyi̱i̱th kɛ wä duel kakɛ kɛc dɛl kɛ dhuɔ̱ɔ̱r nyɛ guɔ̱ɔ̱n ji̱ ciöt i̱ piny thiäŋ ciɛ lor wun. Ci nyal a tɔ̱w ciɛ gɔ̱r bɛ ben ni thiaŋ wä rial mi ciɛ ja gak thɔn duɔɔk run diaal. Run diaal i̱ cɔɔk cɔɔk nɛ. Ɛn gat mi nin kɛ jal kɛ wɛɛr ca dɛ kuac kɛ luny kɛ yak ci nhial dɛm. Ci nhial dɛm ca gak ti cärä kɛ biɛm ni bi mi na cieŋ ju yak bɛ nɔni nyuur yua thɛɛk rial muɔc dua wee lɛt ɛmɔ. Dua wee lɛt ɛmɔ yak cu dual wä wak. Kɔnɛ biɛl kɛ wɛl kɛ ga̱a̱c. Kɔnɛ biɛl kɛ wɛl kɛ ga̱a̱c cɛ gua̱a̱r ɛ ka̱m raar nyal i̱ gua̱a̱c yak ɛn. Kɔnɛ puɔ̱c ram i̱ ni bur mɛ däk. Puɔ̱c ram i̱ ni bur mɛ däk ci ni bur nyiɛ däk. Ci ni bur nyiɛ däk ci luɔm nyiɛ dɛ gua̱a̱th thil gua̱a̱th thil gua̱a̱th thil gua̱a̱th ɛ ka̱n nyiɛ dɛ luɔm cuɔ̱ŋ. Ci lum wä diak kɛl kä ruac ci lum wä diak kɛl ciek ɛ tiɛŋ gua̱a̱th ruit. Ci lum wä diak kɛl ciek ɛ tiɛŋ gua̱a̱th ciek ɛ tiɛŋ gua̱a̱th ruit ci go̱r ɛ dɔŋ bo̱o̱l ikɛ nyɛ can. Ci go̱r ɛ dɔŋ bo̱o̱l ci go̱r ɛ dɔŋ bo̱o̱l dɔŋ bo̱o̱l ikɛ nyɛ can ikɛ nyarɛɛt ga̱a̱c. Cɛ kumɛ duël tiɛth kä mac ɛ wɛl wɛl däk. Cɛ pan nyiɛt kɔc däk dɔm piny mɛn ciɛn ɛ dak piny bi riar cɛ kut i̱ ciöl ni ŋuan i̱ liɛŋ tuarädä kɔn to̱o̱r i̱ cam ni juäk i̱ jal duɔɔŋ. Ŋuɛn mi car mi ciek i̱ nyɛ da̱c foor. Ŋuɛn mi car mi ciek i̱ nyɛ da̱c foor cɛ tɔ̱ɔ̱c duël i̱ ciek mi tëk cɔwdɛ cɛ mac cul yɔ̱a̱ŋ ni kuɔ̱ŋ nyal ci nɛy dee liŋ. Gatluak Lɛw ɛ wut Ciɛ Lɛŋ. Gatluak Lɛw. Kɛnɛ Mɛydɛ mi cɔal kɔn dee Dɛŋ. Mi cɔal kɛ wi̱i̱ dee Nyaŋ. Wec kuɔt, wec kuɔt kɛnɛ yaak, wec kuɔt kɛnɛ yaak ci mɛc kɛ päl ilim ɛ tɔrɔ. Jak kɔk bi juɔc dɔɔr yɛn thɔɔc bi yɛn kɛɛl ciɛ bi jɛ kɛ dool dak thɔɔc lar ji̱n. Bi nik bath kɛnɛ rɛɛth ɛ kul but yow yow bi ŋa̱c cɔl jɔk ɛ kuɔt ɛ cuk tul yɛ. Jɔk bi näk bi cɔk yɛɛr kul but yow yow ɛ ji̱n dɔ̱ŋ yaak ni kɛn. Yiëk bɛk mi jäl kä mac dee duay mac kɛ kämɛr cu rɛɛth bath yɛ guŋ pal gac yio̱o̱k. Amɛc kɛ yak ɛn dɔɔr. Gat waw tul yiëër in ɛ diɛŋ kuoth thɔl. Wi̱c di̱n taŋ yɛ war ɣöö ya kä laath kɛ dee mɛn da̱ŋ wan dɔ̱a̱r rɛw aŋa̱a̱k. I̱ la ɣöö kɛ ti cɔal i̱ cieŋ guŋ. Ɛ bi gaat nyiɛɛt ku kɛc i̱, ɛ bi gaat nyiɛɛt ku kɛc i̱, ca wee wec dɔŋ nɔmɔ, wec dɔŋ nɔmɔ, wec dɔŋ nɔmɔ, wec gɔal mal, wec döp tut kui̱ luaŋɛ. Ci ni tuɔ̱ŋ diaal wä bap, ci wee wa döp in di̱i̱t, ci raan lac. Juc ni ki yiër kɔn ɛ mal, juc ni ki yiër kɔn ɛ mal, kɛ gaat dɔap kɛ fɛn ɛ dämaar. Kuɔr bok lɛɛk kɛ yian diaal kɔn bap, i̱ kɛ rut i̱ kuɔr baŋ, kuɔr baŋ i̱ lac. La ɣöö la̱rä yɛn ɛmɛ. Yɛn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri ti ci culture ci yɛn i̱ luuth. Ci yɛn i̱ luuth. Ji̱thɛ mɛ ci yɛn ɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ wi̱c naath thɔk. Ɛ ci yɛn wi̱c naath ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɣee ji̱thɛ. Ci kɔn culture an ci kɔn i̱ luuth. Get out. Gɔaa ni ɣöö key kɛ wä kɛ nɛy ti kɔn tekɛ pa̱tɔr ti tekɛ Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ pa̱tɔr ti tekɛ kä Australia. Dee yɛn luuth mi ken yɛn ɛmɛ nɛn dee yɛn jek. Yes. Mi ka̱n mi jiääm ɛ tiɛp dee jiökni kɛ raan jäl la ŋɔl. Pal nyɛn jɛ nya ŋɔth i̱ kɔn lar ɛn ɛ nɛy i̱ kɛ ŋuet already. Kɛ ŋuet. Yes, ɛ ɣöö ka̱n cuɔp wi̱c. Thia̱ŋ bä cuɔp wi̱c ɛ kɔn ken kɛ dit. Bä kiɛ dit. Cä lɛr piny, lɛr piny ɛ bi lim kuɔn mɛ rɛɛr wän cuɛy, rɛɛr wän cuɛy mɛ da̱k ɛ tɔ̱ŋ ɛ wäär. Cä ben ɛ cä ben. Cä ben ɛ kɛ war wuɔɔr cä ben. Do diaal ku mat ɛ ɛn bɛ ku lel di yɔw wi̱c kiɛ da̱k rom rɔɔdu. Rɔɔdu rom kɛ mac ɛ ba wuɔɔr ɛ bi̱i̱r ɛ ŋa̱ ci gan man ɛ lo̱k. Ki rom rɔɔdu, rom rɔɔdu. Kuoth wecɛ, kuoth dhɔŋ ni da, kuoth dhɔŋ ni da ci ro̱l guut. Rol guut ben kɛ jal kɛ gɔl wee tol wa kɛn dara ar ben cieny bɔr. Kɔn cieny bɔr dee meni tutuk guŋ yɔw yɛ tɔɔc. Ja gac ko̱rɛ rol cuɔt guur duay mac thil pɛrɛ bi gat tiɛɛk wä mat kɛɛl tiɛɛk lo̱ mat dɛn nyuak wee raŋ bol duay mac gak guɔ̱ŋ bak raan diɛn cɔk. Thony tëëth gum. Nööp yɛ yɛn thiäŋ thiäŋ diaal yɛn kua ben ji̱ thar yiëër i̱ yɔm dak thɛrɛm gua̱a̱ luaŋdä thi̱n. A thilɛ mi gɔaa yɛ dak bɛɛl ɛ lɛny ɛ dak mi ca̱a̱r. A bä ku la lat köl-köl bɛ la lat köl-köl bɛ dee thiäŋ kɛ liɛɛp ji̱ bi mak nyɛrɛŋ ji̱ ma thɛ pɛl. Nööp yɛ wi̱i̱ ruam buɔy yɛ wän yian mi cia dual wɛny ni paan bi yɛn diaal thil wec ŋa̱th ɛ ruɛy gua̱a̱r kɛ nɛy juɔc bi kɛn yɔ̱ɔ̱k wä yath. Kan dual kan köl-lo̱k. Ciɛ ŋuar wɛ̈ɛ̈ŋ ben rɔ mɔ mɛ rɛy ku mac kɛn ɛ joc nhiam bo̱r ko̱r cɛ da̱ŋ ruɛ̈ɛ̈ŋ ŋut ɛ. Nɛmɛ bɛ lar yɛ. Yɛn nɛy ti ci culture ci yɛn lose. Ci yɛn culture ci yɛn lose. I̱ kɛ ji̱thɛ. Kɛ ji̱thɛ mi ci bi met ben ɛ bɛ kä ŋa̱c kɛn Peter i̱ Simon i̱ John i̱ Elizabeth, Sarah, Mary, Tabitha, Rebecca, Angelina, get out. Get out. Nööŋɛ culture. Ci yɛn culture ci yɛn lose. Get out. Nööŋɛ culture an i̱ yɔɔ mi ci duɔ̱ɔ̱r yɛ jek. Bi yɛn wi̱i̱ wä cɔl. Bi yɛn wi̱i̱ wä cɔl kä cɔl yɛn ji̱thɛ. Ii. Math thiäŋ, math thiäŋ ma diŋ wi̱c cu min bi ji̱ puɔl a jiök. Ay wa mi pɛl yiëk ciaŋ ɛ dee min kɔk ɛ ŋa̱th dhuɔ̱ɔ̱r cɛ tɔ̱ŋ ɛ da̱ŋ rɛy wec. Tɔ̱ŋ gan kueth kɛn ɛ guɛ̈ɛ̈ dee riŋ piny ɛ kɔt kɛ raar. Ɛ ŋɛɛc mi däŋ ni wec kuɔth ga̱a̱c jiöt do̱l. A kuuni yak. Dee ben a te lor lor a mëë cio̱o̱k a jɛ yɛ thiɛ tu rual a däk a ciey ko̱r mi lɛm ni lɛm. Kam a bo̱o̱r kɛ nɛ cuɛ a bap ciey yua yɛ cop cɛ cuɔl wä lat lat kaat kam lo̱l bol kɛn wä rɛt cak ɛ cuɔl ku bɛr yɛɛr. Thäk dɛɛl buɔɔk duay yɛ kuar lɔŋ ni yel kɛ yel lɔŋ yiëë cay nam. Bä kuany diɛ kɛ kuɛt a bi duɔ̱ɔ̱k kum tu rual loc ja̱a̱ loc ja̱a̱ mëë dit ci riŋ ni wi̱i̱ ja̱a̱ dul guɛl ci duɔ̱n thɛɛn kɛn kuɔn thok. Lil dul wä wac lök. Thank you mɛ di nyɔk lɛr, Pator, yang Pator. Yang Pator, thuɔ̱k Nyathaac. Ala wee, kɛ ko̱o̱l mi ciɛ yɔt kä pan wun nɛ. Gɔaa wee video i̱ ci lath rɛy dee delete. Kä thank you bä, bɛ nyɔk lɛr, kuäär, secretary Nuäri, Pal Dɛmfor. Kä wun ni, ci yɛn advice wä ko delete video mɔ. Kä wä yɛn biɔw kä. Mi tëëk mi jiɛɛk cä la rɛc. Gɔaa kä wä bi raan jiök nɔmɔ cɛ rɔ lot. Kä guɛc in ci nɛy guɛc ɛ. Ciɛn a bi lo̱k. Ɛnɔnɔ la naath ɛ lueŋ ni rɔɔdiɛn. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn la tëk ɔ kä wun ɛ nɛ ɛ jɛn kä jɛn kuul ɛ ŋa̱c jɔk ɛ nhɔak gi̱i̱n nɛy ti kɔ̱ŋ. Ram lueeki gɔaa yɛ. Tëëk nɛy ti ca luäk ca liŋ. Ɛnɔnɔ mi ci dee wee lueek raan ɔ kɛ kɛn nɛy ti kui̱ ca̱r. Mi wee lueek raan ɔ. Ɛnɔnɔ bɛ wee loc ni jɛ la mi jiɛɛk. Bɛ wä loc ni jɛ la mi jiɛɛk ɣöö nɛ ŋak mɔ dɔ̱ lo̱k nɛ. No. Cɛ bä raar ca̱r wi̱i̱du kä dɔ̱ ca̱r mi jiɛɛk mi ca i̱ wä jiök gaan muɔɔr kiɛ nyiee muɔɔr. Bi kɛn wä jiök ɣöö nɛ mɛ cɛ rɔ lot nɛ tɔ̱ liŋkɛ. Ca nɛ cɛ delete in video. Ɛnɔnɔ. Ɛn ci lɔcdä dee kac nhial kɛ ji̱ cieŋdan. Ɛnɔ. La kɛn kɔn diaal lɛt jiɛk ɣöö lɛt kɛn kiɛ kui̱c kɔn ŋɔak. Ninɔ cäŋ mi cia duundan la kɛn diaal wäl kɔn mɛ nyiir kɛn kä kɔn ɔ gɛɛ wi̱dä. Kɛ jɛ ni kɔn lar mëëdan ɣöö ni Kuoth Nhial mɔ ŋäc ŋɔak. Kɛ ɣöö rɔ bi ji̱th mɛ duŋ cɛ lath kä ŋa̱t di. Cɛ lath kä mi cɔal i̱, kam mi cɔal i̱ nak diaar. Kiɛ cɛ lath ni kä ŋa̱t di ni kui̱c kamdan kɛ lɔw. Ku Gaa-jaak la jiɛn guɔ̱k kɛn kui̱c ɛmɔ. Thil ram mi dee tëk ji̱ cieŋda. Dee kɔn diaal dee kɔn thuk kɛ ɣöö min nyier ji̱ cieŋdan ɛ kɔn. Nyier kɛn bo̱r cäär kä nyier kɛn kɔn. Kua yɛ luɔtdɛ. Nɛmɛ cɛ cɛ ni ɣä duŋ bär. Kä nhɔk kɔn kɛ. Gɛɛ ba na ben cäkä kä gɔm ɛ kɛ Gaa-jaak. Kɛ Gaa-jaak, kɛ Gaa-jaak lɛl ɛmɛ, kɛ Gaa-jaak, kɛ Gaa-jaak. Ni nɔnɔ. Ci na wä na thɛr mëëdan gɔm ɔ la wä ni di kat kaat tɔt. Ayɛ kɛn Gaa-jaak ni jɛ ben nɛnɛ. Ca wurɔndan ben guth. Ca muɔ̱n ɛmɛndan ben cam kɛn Gaa-jaak ni kɔn ci ben. Kä wa go̱o̱r mɛc kä kɔc col. Nɔnɔ. Muɔ̱n mi a yek dɔɔr ŋu lɛl a wä kɔk a yio̱w rɛw. Kä wuurɛ la do̱ny ni jɛn jiɛ kak ciɛ mɛ do̱ny jiɛ kak dɛ gɔmɛ. Ɛŋa dee pen ɣöö nɛ mi̱th kɛ wuur. Kä cikɛ ben ni kɛ guäth ŋuan. Yi teŋ tu, yi teŋ wan. Ɛmɛn ciɛ walɛ. Ŋut ɛ bɛl kɛ Gaa-jaak dɛ nɛ iŋa̱t nɛ di cuäär tɔt. Mɛn kɛn bä ri ɣëë cuäär ŋuan. Cuäär tɔt ala na wi̱i̱ a gɛɛt ɛn dɛɛr ɛmɔ. Dee lan i̱ jɛ. Bap wi̱i̱ bap Gaa-jaak diaal i̱ Gaa-jaak i̱ kɛ cuäär. Ɛn mɛ yɛn a thɛp i̱ lar yɛ ɣöö cɛn duŋ ran cɛn ɛ dee jay mɛn i̱ cɛn kɛl. Gat mi yal i̱ gem ci buɔydɛ nɔmɔ jɛ ni köt kɛ yio̱wkɛ. Wanä kä cär köl. Rɛy diaal ɛn kɛ wi̱i̱ a nööŋ kiɛ banyä kä mëë cakɛ naam. Thil ram dee ɛ gɛt in ro̱l ciɛ wawndan kä gaat kɛ naath. La ŋiɛc kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p ma kä nɛy ti ni kɛ ŋa̱a̱ni. Tëë jiök kɛ ji̱ cieŋdan gɛr ɣöö loc kɛn jɔk ci pi̱i̱th lɔ ben gɔ̱mi. Kamdiɛn kɛ bo̱r cɛɛr. Cakɛ dee gɛt. Kä ro̱o̱n mac ŋɔ̱ɔ̱mɔ gat kɛ ja̱a̱ŋ kä gat kɛ ŋu ni kɛ yi̱t teŋ wan. Jɛn gua̱a̱c jiök gua̱a̱r thi̱n ɣöö nɛnɛ mi wa nɛn ɣöö ci ben kɛ duŋ raan dɔ̱diɛn ci bi te dhɔr nɛmɛ. Gatdä. Inɔnɔ. Kä gɛt nɛy ti ŋuan la ɣöö gat kɛ ja̱a̱ŋ ci ca yuɔr piny wut yɛl kuac ka̱a̱ŋ ɣöö gat kɛ kɛn ja̱a̱ŋ tɔ̱ kä nak kɛ. Palä ni nuäär ni kɔ̱ŋ. Ca kɔn thuk thɔŋ mi ci ja̱a̱th cop. Cɛ cop wec jɛ kɔk gɔɔny ɛn tɛɛ kuac jiɛn ɛn kuac. Ɛ jɛn gua̱a̱ ba kul wä näk thi̱n lorɛ Riɛk Macar. Ɛnɔ. Kɔn wuni ŋa̱cni rɔ ɣöö kɔn gua̱ndan ki̱i̱r kɛl. Ɛnɔnɔ ciɛ mëë latdä pan kä jɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ näk ni ɣɔ̱k wiɛw kɛnɛ ɣɔ̱k ki̱i̱r. Ɛnɔ bia ku wä kä ji̱th dun ɛmɔ. Kɛ ji̱th nɛmɛ thilɛ mi bɛ luäk kɔn ɛ yäŋ ɛ kɛl. Kɛ kɔn ɛ yiëth ɛ dör di. Dör kɛl mi yiëth kɛ dör ti ŋuan ni kɛ run kɛ run. Kɔn ɛ tin mi wä kɔn thuk ti ca ga̱r nɛnɛ tini. Thilɛ mi ba lɔ lat kɛn ti canɛ dap tin ti ka̱n ga̱r tin kä ka̱n nak ti culture ciɛ riaw. Kä yi kɔn culture luth kɛ ji̱th. Ɛn tɛmɛ cikɛ cuat te cikɛ ji̱ ji̱th. Kɛn gaat kɔn diaal ŋa biɛ lar ɣɔn ɛn ɛ gat dee cual ɛ Peter. Ɛ gat dee cual ɛ Thayman, ɛ nyaat dee cual ɛ Rebek, ɛ Mɛrɛ, ɛ Thara, ɛ Tibitha. Ci kɛn ɛ kick out. Ci kɛn ɛ lar ɛ get out. Lo̱ŋ nɛ ɛ nim rɔ̱rɔ̱n ɛ jɛ nim ɛ a cakɛ ɛ man kɛn ɛ gua̱n. Ɛ ŋa lar ɛ mo̱o̱r ɛ ni bɛ nyaat ɛ ca cɔl i̱ Elizabeth kɛn ɛ Tibitha kɔn do̱r ɛ tɔt ɛmɛ. A kua̱t do̱r ɛ la kula gura. Kɛ ɣöö gurä ɛ jɛn ciekdä. Ri̱c ciekdä ɛ jɛn Buk Nyaw ɛ jɛn ri̱c ciekdä. Cualɛ Mɛr Buk Nyaw. Inɔnɔ. Ɛn cualɛ Thayman duɔ̱ɔ̱p cɛ ŋuɔk ɛ kɔn. Gaat ɛ ci kɔn kɛ dap thilɛ ɛ cual yɛ jɛn ciötdɛ ca cakɛ. Thilɛ ciötdɛ dɔ̱diɛn ji̱ cieŋda. Cɛ nhɔk kɛ ɛn do̱r ɛmɛ. Do̱rɛ canɛ dap ya nhɔk for good. Ɣöö ji̱th yi kɛn kick out ni duel Kuɔth ci kɛn wä thi̱n. Yes.